Hi guys. Tini ang hanyahay kaisa koktang koglop tagay tumani tongo norog ni bagay. Pajabo tini norog ba share khlailanyai bahajani ngno sawi manliya. Haike tini ne koktang aba koglop ni bumung kai mayung aba mayung kethung aba mayung kethung ni jala. Norog saiman belana tabu sini yang utor moharani puro tai ayang Udaipur ni kila rogo mayung kethung tabu kebang ma borong no jalo goi tongo. Kabon bagenyo o mayung kethung ni jala no tei kaisa koktang tagenya khang koglop tagenya kha. Pajeng ke khna nyaliya sawo nyaliya ne bahai no jani tini ne koktang eba koglop ketan bu mungke mayung. Mal mata ni bisinggo bo kotor khai mayung. Nai naimani sara o hayung. Bona karitai kotorle kerui suoi naimani sawat besendui sare kelai khai jotono thor thor mayung kethungsi bese khai totor dagar bo thangya kibu kiriya dagar nang buya kibu kiriya munusurokno bo jaino khayo hor kelai khaino mayung ni jala phero kelai khai thunya sipala bonono hino mung mayung kethung nailai khabla karen rok bo sung kajang sila suba thangma hai hakloi sari baji rok soglai sanja engkhaino siring makorok hordi bor dubur aisong mari rok khamba tamlayo jogalulayo mayung be borok judo nanglayo ayang bo hai hai uyang bo hai hai nokhugrok joto kelango sbai wansaro khaita joy baba gonesh kerei basuka bunyi nok wansaro khaita joy baba gonesh ingya khai jaga wasa banyo ses mayung ba kethung borok ba kethung sungba sung no ungu busulung tongna sana ni belai kosto irina nunyo risuka tekto bonono hino bolong ni mayung thangrag lailiya bui bolong sachung kumun bo tongo kethung bo tongo mayung thifano koranye dam tongo Buah kongsasi hazar lakuti bonose hino bui mutamuti sare kelai khai thor thor keleilai ma tongu yago selai ke baglai bono akethung bolong ni mayung magna sawi tongma ba kupung telamura khai mekra jala moharani puro khai mayung ni jala telamura khai mekra ni jala moharani wa khai mayung ni jala jala bai mamang no tonglang sinani gila toli bai o moharani jala bai mang no tonglang sinani gila toli bai o moharani Ingrezi bai hino elephant forester rogni rijagya sutchen baji sokjak khai ahaile mayung buprai kharu ti sawi khitung hindi bai hino mayung no gonpa hindi bai hino mayung no gonpa lota resaptei sari gamapa wansa kok bai khai mungboner hati wansa kok kha mungboner hati bese khaikaba borokno khoti bonono hino bini mung mayung lama kesaro khitulung tulung asungna hambai tinini mayung kethungni koktang eba koglop norong bage takmani seimani samani hambai haike hai engkha norog ano abuni kok phili di abuni joto nayi norog respond khaji
haike norok kaisa rinani tapok de hambai bye bye malayano taisa.